Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Dâteng kakèna. Èngghi, Pak. Nèka ijazah ghulâ, Pak. Ghulâ mangkèn ampon lulus dâri SMK Sumber Gedhang. Nèko, Cong. Alhamdulillah, Na'. Bapa' bangga ka bâ'na, Na'. Nilai bâ'na cè' bhâghus, Na'. Bâ'na rèya lulus kuliah, Na'. Ampon, Pak. Bapa' orèng ta' andi'. Bahkan sè dhâ'âr ka'dinto malarat. Dhigghâl ghulâ nolonga Bapa' bhâi. Enjâ', Na'. Bâ'na rèya harus akuliah. Malè ta' aghâ' bapa' rèya. Terros sè ka'emma ollè biaya, Pak? Kuliah nèka bânnya' biayana. Insya Allah Bapa' kowat, Na'. Bapa' ghi' bisa usaha. Majâna du'a ka Allah. Ya Allah, nèserra Bapa'. Arè engko' usa entar ka Kalèbun Bâtes, arè. Usa mènta tolong ka Kalèbunna. Assalamualaikum, Bun. Waalaikumsalam. Badui? Iyâ, Bun. Dâ'enna', wi, dâ'enna', wi, dâ'enna', wi. Dâ'enna', dâ'enna'. Kakè, rè. Iyâ, Bun. Bâdâ apa, Tè? Mangghâ cè' ghellona kakè. Andi' masalah apa? Engko' sossa, Bun. Arapa, Tè? Tang ana' wa' la lulus SMA. Bi' engko' terro èpakuliyâ'â, Bun. Tapè engko' rè-orèng kènè' orèng ta' andi' apa. Pas dâ' remma ta' iyâ, Bun? Oh. Ana'na kakè pènter, yâ? Ghu ta' polana, Bun. Tang ana' jiyâ nilai la lumayan, la. La tèngghi kabbhi nilai. Jiyâ dâ' iyâ, Tè. Setiap Bupati Sampang meluncurkan tiga beasiswa sahabat. Dhâddhi ana'na bâ'na jiyâ andi' kasempatan kaangghuy akuliyah. Dhâddhi tang ana' rèya bisa kuliyah, Bun? Iyâ, Tè. Sè pentèng ana'na bâ'na jârèya ongghu-ongghu bân semangat. Dinah engko' sè ngurus, yâ. Bâgi kalèbunna, yâ. Oh, alhamdulillah. Sakalangkong, Bun. Iyâ, engko' molè, Bun. Iyâ, Tè, iyâ, Tè, iyâ, iyâ, iyâ. Kalangkong. Dinah, anu. Enjâ' bâkal belliyân, jârèya, Tè. Iyâ, Bun, iyâ, Bun. Iyâ, iyâ. Bun. Kacong pola dâteng. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Na'. Berkat beasiswa sahabat Bupati Sampang, bâ'na èparèngè dhâddhi orèng sukses, Na'. Èngghi, Pak. Alhamdulillah, Pak.